Péa ko che kuatiápe ahai hag̃ua. Ndéve ajovasa, Señor, la esperanza de la gracia. Aheja nde alcalde che ñe'ẽ yvoty añongatuka. Ñane retã Paraguáipe jarekóma pakõi aravo ha poteĩ aravo'i 6 minutos de la hora 12 maitei maitei mba'éiko pende asaje angirũkuéra pende asaje porãntepa rovy'a pende pyriméramo pende resãi pende retia'e pende asaje porã pende tapỹi rupi Japysakávéma 106.1 Radio Pirapey ha tembiapo jaheróva Portillohápe purahéi rehe. Oiméne katuetei ja japoíma tembiapo lo mitã ha jaguapy jepysaka ñande mba'e teetéva ñane música paraguaya, ñande avañe'ẽ guarani, purahéi ijojaha'ỹva. Ko ára pokõi porãite péicha ára porã, piro'yasy. Tesãi tetia'e ha vy'ápe che ñaimévo hína iporãitemi ajépa. Rovy'a pende pýre oiméramo upéicha ajépa. Ore ko'águi kyre'ỹ tetia'e ha vy'apópe roime jeýma hína. Ikatu hag̃uáicha romosarambi ha romog̃uahẽ peẽme purahéi porã, ñe'ẽ guarani ha purahéi horyvéva, lo mejor de lo nuestro. Ñane mba'eteetéva lo mitã. Ko árape ñaime hína arapokõi sábado, arapokõi Jasy poapy. Arapokõi mokõipakõi jasy poapy ary mokõisu mokõipa poteĩme ñaime hína lo mitã. Sábado 22 de agosto del año 2026 lo mitã. Ko'árape jegueromandu'a hína Día del Folklore Nacional. Sí, ñane tavarandu ára lo mitã, sino ya ñamog̃uahẽ vy'apavẽ. Felicitaciones a todos la, a todos los folcloristas ajépa ña jahayhu avei ko Folklore ko ñane música paraguaya, ñande reko, ñane rembi'u, heta mba'e oike hína che irũ ko tema del folklore pe che irũ. Sí, señor, péva niko ijapaite hína ko káso ñemombe'u, sí, ñane rembi'ukuéra. Ñande folklore aĩ che irũ. Upéichante avei hína terere, ja'eko ñande terere jere, mira che irũ. Ha upekuévo nde ñemombe'u pe kaso'imi aĩ. Sí. Vy'apavẽ entonces ko árape oĩva hína de cumple, upéichante avei hína isanto árava ha avei hína ohayhúva ko ñande folklore ñane tavarandu che irũ. 22 de agosto, Día del Folklore Nacional. Ñame gracia Tupã Ñandejára ha isýpe ome'ẽ ñande tesãi, jerovia mborayhu vy'apavẽ ko ñande rekovépe, un día más ñande pytũhẽ haguére ko vy'ape rehe, ñame chupe gracia por el pan, por el trabajo, ha opaite mba'e ñembosako'íva osẽ porãmba rehe ñandéve ñame chupe aguyje ha jepe ñame chupe gracia al Todopoderoso. Ha'e oipotávainte ko che irũ jaiko ñaikundaha ha jajapo umi tembiapo jajapóva, ha'e noñakãmboavaígui ñandéve. Ha omoneĩgui ñandéve pe tembiapo che irũ jajapo va'erã upéicha rupínte osẽ porãmba pe tembiapo ha ñame'ẽ chupe upévare aguyje, ñame'ẽ chupe gracia, ñame'ẽ chupe opaite mba'e rehe hína jaagradece ichupe aiporamo al Todopoderoso Tupã Ñandejára ha isýpe. Ha ja'éta ha'e ñanembo'e hagueichaite voi. Ore Ru yvágape reiméva toñembojeroviákena nde réra, ta ore añoãmba ne mborayhu, tojejapo ne rembipota ko yvy ári yvagapeguáicha. Eme'ẽma oréve ore rembi'urã ko ára kóvape ha opavave ára roikotevẽva. Eheja reíkena oréve ore rembiapo vaikue roheja reiháicha ore rapichápe hembiapo vaikue orendivéi. Ha aníkena rehejatei roike oroñepy'ara'ã vai hag̃uáme ha orepe'ákena opa mba'e pochy poguýgui taupéicha. Túva, Ta'ýra ha Pytu Marangatu reroitépe taupéicha. A veces ñamoñepyrũ tembiapo ko arapegua, ja'éma haguéicha ñaime hína ára pokõi sábado, sábado lo mitã tiempo porã, ára porã, che irũ piro'y asy, ha'e ñame aiporamo hína gracia al Todopoderoso, che irũ. Bueno, ñame agradecimiento ahí a la firma comercial Besomirũa ñane rembiapo, ha'ekuéra mediante avei jaharei ese ko tembiapo, che irũ ña ñaikundaha jahávo hína a través de la 106.1. Ha ko'ã firma comercial omoneĩgui ñandéve ko che irũ jaha avei hese. Ha'ekuéra oñekamboava ha hora ñandehegui katu che irũ jamóntema ajépa. Sí. Ñame agradecimiento a Supermercado 7 de agosto de la familia Ledesma, María Auxiliadora Mbytete, bien, omoirũva ñane rembiapo, ñame aguyje, agradecimiento a Supermercado 7 de agosto. Avei ko ñame aguyje a Cerámica Villagra, de la familia Villagra, Pirapey, kilómetro 49, bien, omoirũ mbaretéva, tembiapo agradecimiento a don Pedro y a toda la familia, moirũharakuéra enteroete, a veces ñame gracia, a veces siempre ñanemoirũre hína ko tembiapo jagueraha hag̃uáicha tenonderã. Agradecimiento ñame avei a Despensa DIL, karai Dani ha doña Lucy poguetépe, Pirapey kilómetro 45 mbytete, guive omoirũva ñane rembiapo, agradecimiento karai Dani, doña Lucy y a toda la familia. Ñame aguyje, Despensa DIL omoirũre hína tembiapo. Aguyje ñame avei a Centro Farma del Lira kilómetro 28 mbytete, guive licenciado Hugo Ariel Amarilla poguetépe. Aguyje mante, licenciado Hugo Ariel, péicha omoirũre siempre ñane rembiapo Centro Farma guive, del Lira kilómetro 28 guive. Avei ko ñame aguyje a Comercial Fabiola, karai Patricio Benítez poguete, peita poguete kilómetro 45 guive, omoirũva ñane rembiapo, agradecimiento a don Patricio, a Edgar y a toda la familia. Enteroete, ñame gracias. Despen, Comercial Fabiola guive péicha omoirũva tembiapo. Aguyje ñame avei al candidato a intendente karai Marcelino Núñez, aguyje mante péicha omoirũre ñane rembiapo avei hína karai Marcelino Núñez, candidato a intendente por Edelira. Aguyje ñame avei al candidato a concejal por Edelira, karai Alcide Maciel, desde la zona de San Francisco, péicha omoirũ ñane rembiapo avei hína agradecimiento ichupe g̃uarã hína y a toda la familia ñande saludo. Aguyje ñame avei al candidato a concejal karai Fernando Flores, Pirapey 45, y péicha omoirũva ñane rembiapo, agradecimiento. Aguyje mante, ñande saludo ichupe g̃uarã avei. Aguyje ñame avei a Yerba Mate Orgánica Ñuñu 100% natural, Edelira, kilómetro 47 vive, para el país y el mundo, Yerba Mate Orgánica Ñuñu 100% natural de la Asociación Orgánica Oñoirũ. Maymavaite socio kuérape che ñamog̃uahẽ ñande saludo, ñanemaiteĩ, pojopy, añuakakuaa enteroete ave g̃uarã. Aguyje ñame avei Adriana Céspedes, fotografía y filmaciones, Pirapey 45, guive péicha omoirũ ñane rembiapo avei ñande aguyje, agradecimiento Adriana Céspedes. Agradecimiento ñame avei Almacén y Carnicería Los Hermanitos de Gisela Ramos desde José Cepac, provincia de Buenos Aires, desde la distancia. Ñame gracias, aguyje mante, péicha omoirũre ñane rembiapo avei hína. Amoite José Cepac guive vecino. Aguyje mante. Agradecimiento ñame avei al candidato concejal karai Elvio Cordovec de la zona de Arapoty, péicha omoirũ ñane rembiapo avei. Agradecimiento karai Elvio Cordovec, vecino. Avei ko ñame aguyje avei hína al candidato a concejal karai Julián Pereira de la zona de Arapoty, sin barrio San Miguel guive péicha omoirũva ñane rembiapo avei hína al candidato a concejal Julián Pereira. Aguyje ñame avei al candidato a concejal karai licenciado Gabriel Portillo. Pirapey 45 y péicha omoirũva ñane rembiapo, agradecimiento, ñame aguyje enteroete, péicha omoirũva tembiapo, ñane rembiapo ikatu hag̃uáicha jasẽ jahávo tenonderã hína ko puhoe rupive, ñame gracia enteroete ave g̃uarã. Ñane retã Paraguáipe ohasáva hína papy aravo'íma ohasa hína pakõi aravo rire. 13 minutos de la hora 12. Eso, Pérez Peralta. Jareko peteĩ ñeheno jajesarekomi ko angirũ esa ñemongeta. Radio Pirapy, buenas tardes. Mba'éiko che angirũ nde asajemína. Saturnino ñe'ẽ. Mba'éiko Saturnino che. Mba'ére ahendu ko jepysakã programa. Ndohechaporãilénto ha la ndopillái ndegui. Ha ni ndacherechágui ndacherechaporãmo'ãi ndacheporãivoi. Mba'éiko hyapumína María Auxiliadora che. Ha jahasy porãma hasy ojekuaa ndakuaa ojupe porãma oĩ hína. Sí, ya igusto'íma oĩ hína. Ome'ẽmi ñande Tupã Ñandejára la ikuarahymi ñandéve que hetáma ko jaiko la pytũmbytóme. Upeichaite che irũ. Ko'ág̃a hasýpe ko ojope porã ahecha hína ára porãta ko ára pokõindy pukukue jave. Ndéko teíango la día del folclore Dani. Sí, ha'éna che irũ. Ñandévo folclorista he'i ñande ñane mba'eteetéango la idía hína teía. Sí. Cada día oĩngo ñane mba'e teéngo ifecha. Sí, teía la ifecha original he'i. Este a los a los músicos ni pombasytakuéra ikatu nde visita mba'e teía ág̃a ko nde programa-pe lo mitã. Lo hi'ãiténgo che ajépa umi músico-kuéra oñemyangekuimi ha og̃uahẽ mba'e ou hína ko asajekue aja ko che rembiapópe. Ha ndéko he'i jaha káso ha mba'e ñakasia'asýva jejivyky'i ojeikáso'ive ne. Néi si ñahendumína. Oĩ vecino oñovecinoite la karai ha. Eh, ojogua la ipokarã akue la karai po ndaha'éi ma'ẽjaro ha. Ha he'i la ivecino jahána chemoirũ chupe heteikĩndy la víctima ikatu ñande fuerte ha jajuka mba'e una ko uno ñakaleã chupe. Oho ha'e la ojapo hikuái la sobrado ha. Ojupi hikuái la ojapo más o menos 4 metros kuéra la isobrado ha patu ha upeichaháinte ou la pe popara la isobrado. Ha no nombokapuiavéi la isocio la ivecino ha ocalcula la jaguareténgo ansia de muerte 7 metros opo la ansia de muerte. Ha opensa la karai 4 metros ndaha'ekuái ijyvate la isobrado ha he'i chupe ohechaháinte oñembojaite la sobrado guýpe ha ejapi he'i chupe la isocio ejapi he'i. Omoma'ẽ hese la imboka ha tanto que la okyhyje ho'a chugui la imboka ha ho'ami la jaguarete aju la imbokatã. Ha he'i chupe eguejy eipe'a chugui he'i chupe la isocio. No he'i, pe nandi oĩpe oĩ oky akyhyje ha ko'ág̃a imbokáma akyhyjevéntema chugui he'i. Ahenduseterei peteĩ héra peteĩ aníke chemohemby ati música. Aníke chemohemby. Aníke chemohemby ha otra katu iformal che chika'i. Bueno, oĩetéma che irũ. Aguyje ndéve che irũ. Ñande socio oĩ opuka, opuka che rehe. Aguyje, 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 ñane angirũ karai Tuni. Mba'etépa mba'eve imboka jaháta jaheka pe jaguarete oraha chugui. Bueno, sí, eso te niko ñande reko, ñande costumbre, ha ñande folclore che niko káso ñemombe'u, ha che japaite hína ko árape ñande folclore ára che. Sí, upeichaite. Bueno, aguyjémante don Saturnino, esa ñanerendu ha omombe'u ñande ikaso imi che. Oraha vera si le mboka. Nde, ñane retã Paraguáipe asóma hína pakõi aravo ha papokõi aravo. 17 minutos de la hora 12. Ñahendumína purahéi che angirũ Jorge Manuel. Ani ñapresenta ñane angirũ Jorge Manuel Morini ko apu'apu jeporavo apyka ñangarekohái ñane moirũ guave, como de siempre. Kyre'ỹ ha tetia'épe che iporavo ñane purahéi porãnguete asy. Bueno, ñahendúta aipóramo mokõi mbohapy purahéi che vape jejevy ojeike jey hag̃ua ñe'ẽngatu che. Purahéi ñasãima a través de la 106.1 Radio Pirapy. Rejapótama nde ningo entero rejaposéva Jepémo aiko enamorado nderehe che Tupãsy Ndovaléiko che pochy si che entrañando aperdéta Péicha ndéve ajeruréta aníke chemohendu. Arekóva delicadeza ahejáta tapykuépe Naneañóiramo jepe yvy ári yvoty. Ndaipotáiko nde pochy, che akãvai nderehe. Ha ndéve ajerure, aníke che mohendy. No vale ir a obligar, jaikónte upe como siempre. Cada vez ku ikatumínte eju torojapisy. Tahetũ pende poty, tarrega ha taipo'o. Ha upéichante tajaiko, aníke che mohendy. Ymami che delicado, ndaikoséi entre heta. Ko'ág̃a ramo g̃uarã oiko ante acepta. Si péicha ág̃a la moda ha upéva che py'apy. Socorro ko ajerure, aníke che mohendy. Partijuhápe purahéi con Dani Ramos. Che ko ahendúmi ojepurahéirõ ha he'i che chíka la iporãvéva. Ha upévare chéve oñanduhaitéma ja aipotaitéma la ijykepegua. Péro al revete chéve ojepasa che ivai che chíka ha ivandidaitéma. Péro che hese ja che tavetéma ja ndaiporivéima che jokova'erã. Ajépa iforma la che chika'i. Hetaite consejo chéve oñeme'ẽva pono añemetemi peichagua kuñáre. Péro che ko umíva namoinge chakãme si akãrakúpema aike jepe. Che ha'e voínte oimene ra'e pe asunto iho'ukáva chéve. Ajeve la péicha aimo'ãvete reko bandida'íre che tarovaite. Ajépa iforma la che chika'i. Che situación ko añandu ivaíma plata ganaháicha hese amombopáma. Chehegui entero okyhyjepáma si adevepáma opa rupiete. Che ko apilláma che vyro hague porque che rehe ojepukapáma. Pero che lo mismo hendive apytáta si hese voínte che tarovaite. Ajépa iforma la che chika'i. Pehendúma ave los amigos kuéra che arriero chégui chéve ojepasáva. Areko chetégui la ijykepeguáva chendive hendýva kavaju resa. Ajepillapáma che vajutoha ndaikuaái ko'ág̃a mamópa aikéta. La che chika'i ndivéma nde apytaitéta ndachepohãvéima añandu porã. Ajépa iforma la che chika'i. Tujuhápe purahéi con Dani Ramos. Lidia, ejumi. Mba'éiko tio? Ehejánte la ne rembiapo, eju ave che sobrina tapresenta nde la nde parejarã amo karia'y. Máiko tio. Namoitéina amo karia'y simpaticoite oñembo'ývape amo. Amóva piko. Sí. Nagana tio, amóva niko ikarẽmbami anga, mba'e piko che potáta amóva rehe. Pero mba'e piko he'ise la ikarẽ pero iplata hetángo che sobrina. Añete piko ere. Sí. Pero ama'ẽ porã ko hese tio ha'etáicha ku ichurroiterei ama'ẽmína mba'éichapa ijuky ha typykua ha mba'e ahecha. Muy simpático. Yo pues caracita presentando la che sobrina. Añete, hepéiko la ne sobrina la pinta iporãitereíngo la ne sobrina che tío. Eh, ha'e Eh, che hína. tío ranga'u. Eh. Deja, ¿y cómo te llamas, señorita? Lidia, ¿y vos? Lidia, ay, qué lindo. Y yo soy Carecí. No sé si podemos bailar un poco. Sí. Si pedimos cachaca o bailamos nomás esta música paraguaya. Y vámonos nomás a bailar la música paraguaya, una polka. Ah, ñañe'ẽtapa guaraníme térã castellano? Ah, ñañe'ẽntena guaraníme, paraguayoitéicha. Iporã. Ay, che ningo che reindy porã ku'i lucero amombe'u porãitétamandi voi ndéve. Che ningo ymaitereíma voínte roguereko ñepyrũ hague che py'ápe ku empáchoicha. Péro nañanimaietéva voínte ni gua'uhápe aikuaauka ndéve, akyhyjetereígui la nde pochy rei guasu mba'éramo g̃uarã chendive ha apyta che tarova. Ay, profe, nde po ningo ho'ysãiterei, mba'e reñemondýi mba'e piko? Ah, por más que sea, che mombyrymi guive roguerekóva voínte che resápe ku tesape'ỹicha, che ñomínte aikuaáva porque rorrespetaitereivéva voínte kavytãraitýgui. Ha ko'ág̃a naaguantavéintema porque añandu osoróta che korasõ aguerokirirĩnteramo ahávo ko mborayhu ijapyra'ỹva nde rehe añandúva. Emombytamína pe nde po e'ára, ehupivéna che ati'ýrengo ejenkaramára. Ñandejáraite reko nda'éi ndéve, pero una bolsa y media santo ku'ikuemimi rehe, ndikatuvéiva voínte ko rohecha ñepyrũ guive roipe'a che akãgui ku kyrupi'a pire tujáicha. Ha opa umívare ha'éma jepi che jupe, noimeichéne poku nde mba'e ha'e hína la che costilla pehẽngue jararã, ajevérõ la peichaite peve ku igorra de lana vaicha che akãraku vaieterei nderehe, ha ndajuhuvéiva voínte mba'eve ikatu va'erã chembyesarái ndehegui pyhare ha ára. Ay, anína che jopyterei ndejehe, poimevéna chehegui. Ha añetetehápe ko ha'e ndéve che reindy, oiméramo jepe nderejerovia guasúi hína che rehe como que la che karẽmi ha mba'e. Ha he'íva ku ñe'ẽ la pinta ningo es lo de menos. Ikatu va'erã nga'u ra'e anohẽ ko che korasõ che juru rupi amoĩ ne renondépe rehechámandi hag̃ua nde resakue ateete rupi voi mba'eichaite pevépa roguerohory ha rohecharamo. Ha sapy'ánte upeichahágui la rejepy'amongeta porã ha che moneirei guasu mba'éramo ja reikuaáma. Che mamo oimehápe ha'a ha apu'ãva'erã nde reheve ha atyryryva'erã nde rapykuéri ku vakara'ysãicha ha aikova'erã nde revikuáre ku mberu hovýicha. Ay, ha pépevéntema amombe'úta ndéve che py'a remiandu porque naaguantaveietéma ko hakuvopáva ojupíva che rehe ojekytývo che rehe pe nde pire kyrỹi. Aikuaaséntema mba'épa erresolve ha ñamombyky hag̃ua la tromposã jaha oimehápe reíntema jahykuavo ñane mborayhu oñokorasõme. Chembapuraiterei ningo ipahápe. Che katu nañentremeteseveiete voi la kuimba'ére. E'a mba'ére piko? Ha che mala suerteterei ningo. Añetéiko re mba'éiko ojehu mba'e ndéve? Ha che ningo dos vécesma amenda. E'a. Ha'e una vez katu añamansevakyra porã kuri. Ha lo tres veces la che ména omano chehegui. Ay, juepete, mba'e mba'e piko nde reguereko? Ndaikuaái ko mba'épa la rekóva, pero oje'e niko aipo che voje para. Mba'émbo upéa he'i, che voje para. Ay, no ekirirĩntema. Péva che chembodipara. Paráka. Ñane retã Paraguáipe jarekóma pakõi aravo ha mbohapypa aravo'i 30 minutos de la hora 12 péicha jahasy ñane rembiapo rupive Día del Folklore Nacional lo mitã ko árape ajepa 22 de agosto. Ñahendu hína Cariñito ha Floripón pukarami avei ápe ñane angirũ Jorge Manuel che prepara ñande. Bueno, jahasy ñane rembiapo rupive Portillo-hápe purahéi la 106.1 Radio Pirapy rupive ya jasyryry jeymase ko ára pokõi iporãite vecino. Ah, ko'ẽramo sirũ continuáta hína pe vakapipopo pypegua ñemboharejoaju. Liga Edelira de Deporte. Primer partido de la semifinal. Oño'ãta hína ko'ẽramo 16 de julio orrecibitaha hína al club 8 de diciembre. Pirape kilómetro 41-pe ha Edelira 21-pe katu Sportivo Obrero orrecibita hína al club Unión de Pirapey 58. Dos partidos ojeguereko hína ko'ẽrõ en toda la categoría, super senior, senior y juvenil. Ha upéicha principal. Bueno, ya opakuévo oho hína che ko campeonato de la Liga Edelira. Sí. Primera semifinal, ko'ẽramo aiporamo ojehugáta hína en dos escenario. Ah, el último domingo si no ñaime ñaime Edelira 28 pe kuri ya ñatransmitió kuri el partido de Social Arapotýi Deportivo Obrero. Ah, Arapoty ñaeliminado kuri sino injustamente hese kuri pe eliminación porque Arapoty orekopaite kuri la posibilidad de pasar a la semifinal. Hasta los 48 minutos del segundo tiempo sino ogana hína kuri 1 a 0. A los 48 minutos Ariel Sotelo oasapaite arquero entero sino ha oho ochuta palo esa tambore. Ya oliquidáma hag̃ua la partido kuri. Ha upéi oiko peteĩ penal sino Arapoty contra-pe ha upépe oiko la empate ha definición de penal katu ogana Obrero. Upévare ha'éina kuri injustamente operde hague pe Social Arapoty sino porque oha'ãve, oha'ãiteve la Club Obrero-gui. Sí, ha oñeme'ẽ felicitaciones, felicitaciones a los muchachos de Social Arapoty, jepa omaneja la partido todo, todo el partido, los 90 minutos. Ha pe opakuévoma oiko hesekuéra pe penal ha upévape oempata chupekuéra Obrero ha en la definición de penal upéva jaikuaa jepa ya a la suerte nomás. Isuerte mbova osẽ tenonderã jepa. Y bueno, pero ñame'ẽ chupekuéra felicitaciones a la gente de Social Arapoty, la gente de la colonia Arapoty. Gran partido ojapo hikuái hína al Deportivo Obrero de Edelira 21. Bueno, jahase ñane rembiapo Portillo hape purahéi a través de la 106.1 Radio Pirapy 0985 49 22 00 0982 69 19 51. Oime hína habilitado lo mitã ikatu hag̃uáicha pembou pene mensaje, pejerure pene música, ikatu hag̃uáicha jahenduka peẽme pedido pejeruréva pende purahéi pendegustavéva che. Eso, Los Peborites y su conjunto paraguayo, ñahendu jaha ñane ñe'ẽmby mbeguekatu asy. Jaikéta ñemoarenda moirũva tembiapo sangirũva ñahendu jaha ko'ã purahéi mbeguekatu asy ñane ñe'ẽvýpe ajépa como cortina musical. Supermercado 7 de agosto de la familia Ledesma, María Auxiliadora Apytete, bien, amigo, ñane rembiapo, ñamesoka aguyje, agradecimiento a Supermercado 7 de agosto, cuenta con un artículo de primera necesidad, todo para la canasta familiar. Rejuhu paitetaha pene remikotevẽ tenondeguáva, mercadería en general, señor rekopaite, hína pepe, hi'upyrã nde rogapýpe g̃uarã, señor rejupaitéta, ikatu reveraha tuichaháicha, chuichuipe venta al por mayor y menor. Sección de carnicería-pe oguereko hína so'o porã, rejuhúta vaca ro'o, kupyjurusu, pollo, muslo, chorizo, upéichante avei hína frutas y verduras frescas yva ha ka'avokuéra ipyhotéva sección de frutería y verdulería-pe. Avei ko rejuhúta embutido, lácteo, panificado y golosina en general, artículos de ferretería, artículos de plomería, artículos de electricidad, ropería, zapatería, mercería, bazar, tembipurukuéra nde rogapýpe g̃uarã che oguerekopaite hína taha'e ha'eichagua tembipuru rejehúta reína upépe. Artículos de billutería mitãkuñanguérape g̃uarã katu che oguerekopaite hína ñemoporãverã, upéichante itỹakuéra perfume, jepérõ regalo, bebida de todos los gustos che oreko hína cerveza, vino, guaripola, ro'ysã porã che rejehupaitéta ko'ã supermercado 7 de agosto-pe. Ñane ra'arõ hína María Auxiliadora mbytete, pe 50 metro peve terminal Atukupe otorejepeo sobre calle Ñesãindy o calle 8 de diciembre. Mokõive henda ikatu reg̃uahẽ hína che oguerekoha hína doble acceso. Supermercado 7 de agosto, economía y calidad en María Auxiliadora. Cerámica Villagra de la familia Villagra, Pirape kilómetro 49, rembiapo, agradecimiento a don Pedro y a toda la familia Villagra. Oiméramo che angirũ rejogapo porãse, rejogapo tuichase, reikotevẽ pe itape ladrillo iporã ha ndahepýiva. Eñemboja ndaiporãmo cerámica Villagra, upépe niko rejuhúta hína ladrillo hueco iporã añetetéva, che oreko de diferente medida hína upépe, che tuicha, mediano, michĩvéva, upéicha ndai ladrillo prensado para visto che oguereko hína umi iporã añetetéva. Ojapóta nde avei servicio de retroexcavadora, servicio de camión tumba, ikatu rehenói chupe ñe'ẽmbyrýpe avei para más información al 0985 793 286 o al 0985 569 091 pe rehenóiramo jesareko ndajeraite voi con la amabilidad de siempre. Cerámica Villagra, ñane rano hína Pirapey, kilómetro 49 pe. Despensa DIL, Karai Dani ha Doña Lucy poguete, pe Pirapey kilómetro 45 mbytete, péicha omirũva ñane rembiapo, ñamesokora guyje hína Despensa DIL cuenta con artículos de primera necesidad, todo para la canasta familiar. Rejuhupaitéta ha pene remikotevẽ tenondeguáva, mercadería en general, che orekopaite hína cocina-me g̃uarã, hi'upyrã, nde rogapýpe g̃uarã che mercadería, rejuhupaitéta reg̃uahẽma guive Despensa DIL-pe. Rejútante avei upépe embutido, lácteo, panificado y golosina en general. Avei ko oguereko hína muslo, pollo, chorizo, frutas y verduras frescas, yva ha ka'aguakuéra ipyhuetéva, bebida de todos los gustos, rejehúta hína upépe cerveza, vino, guaripola ro'ysã porã, che orekombomi hag̃ua ára pokõi yvahápe che ikatúnte reñemboja hína despensa DIL-pe. Artículos de limpieza nde rogapy remopotĩ hag̃ua oguerekónte avei upéicha nda'éi rejúta upépe helado de todos los gustos. Sección de billutería-pe katu mitãkuñanguérape g̃uarã ñemoporãverã, péichante avei tyakuãrã perfume jepe regalo. Contamos con boleta legal, ñande che guerekopaite hína boleta legal reñemohaguére oiméramo reikotevẽ pe boleta sino ikatúnte rejerure chupekuéra ha'ekuéra peteĩ tesapirĩme che ome'ẽta ndéve ko'ã mba'e. Reg̃uahẽramo reñemu hína despensa de ILP sino neresẽmo'ãi ponandi upéi, viru chu'imíre reguerahapaitéta ne remikotevẽ. Ikatu rehenói chupekuéra ñembyrýpe avei para más información al 0185 169 267 o al 0982 068 892 pe rehenóiramo sino jesareko ndehejeraite voi con la amabilidad de siempre. Despensa DIL ñane rano hína Pirapey kilómetro 45 pe sobre colectora local de la feria Ykerete ndaipirei javy hag̃ua. Despensa DIL. Centro Farma de Lira, kilómetro 28 pytete, vive omoirũva ñane rembiapo Centro Farma oikuaa nde sino mba'e mba'épa ikatu rejuhu hína pe Centro Farma ryepýpe che oguerekopaite ko hína pe medicamento nacional se importaba ñane retã ha tetã ambuepeguare oguerekopaite hína pe pohã taha'e ha'eichagua reikotevẽva che rejuhúta upépe. Avei niko sección de billuteríape katu mitãkuñanguérape g̃uarã ñemoporãverã, upéicha ndaitỹakuarã perfume, jepi regalo ko'ã mba'e rejehupaitéta hína Centro Farma-pe. Avei ko ojapóta ndéve control de presión arterial, control de azúcar, extracción de uña encarnada, medicación en general, atención a domicilio, primero auxilio katu la 24 horas con el licenciado Hugo Ariel Amarilla. Ára jere ojesarekóta ndéve sino nombotýi voi hokẽ hína en caso de urgencia sino. Avei niko hína atención a domicilio ojapóta ndéve pe ñepohãno nde tapỹete, sabe ndéko ndaikatúi reñemomýi, ndaikatúi reikundaha che irũ ha upéicharõ rehenóintema licenciado Hugo Ariel-pe ha og̃uahẽta nde tapỹetépe ha ojesareko nderehe. Medicación en general ojapo hína avei ko extracción de uña encarnada, umi nepysãpẽ nepyapẽmi ojeipapa nde ro'óre ndaikatúi reguenohẽ hasyetemi ha upéicharõ che irũ Eñecontactántema con el licenciado Hugo Ariel Amarilla al 0985 1040 00 ha'e peteĩ tesapeĩme che og̃uahẽta pende tapỹete che ojesareko hag̃ua penderehe. Centro Farma ñane ra'arõ hína Delira kilómetro 28 tape joasaite voi che ndaipóri rejavy hag̃ua rejesérõ Delira 49 lado rehechatamaite icartel he'ihápe hína Centro Farma Tu salud es nuestro prioridad. Comercial Fabiola, Karai Patricio Benítez Poguetépe, Itapoguete kilómetro 45, mbytete, ese moirũva tembiapo hína. Comercial Fabiola cuenta con artículo de primera necesidad, todo para la canasta familiar. Rejuhuveitetaha pene remikotevẽ tenondeguáva mercadería en general, che ikatu regueraha tuichaháicha ha chuichuipe ndéi venta al por mayor y menor. Sección de carnicería rejuhúta so'o porã, oguerekóva kara'o, jusu, pollo, muslo, chorizo, upéicha embutido, lácteo, panificado y golosina en general, che rejuhupaitéta. Ko'ã mba'e che irũ reñembojáma guive Comercial Fabiola-pe. Avei niko hína frutas y verduras frescas yvága kavokra katu che irũ ipyahuetéva rejuhúta pe bebida nacionales e importada. Ñane retã ha tetã ambuepeguáre che orekopaite hína cerveza, vino, guaripo, la porã che orekomosẽmíramo ikatúnte reñemboja hína Comercial Fabiola-pe trekatúi che irũ regueraha tuichaháicha avei upépe ikatúnte regueraha. Oiméramo che angirũ Reikotevẽ pende cantina, pende almacén, pende despensa-pe che irũ reikotevẽ mercadería-kuéra hína. Katu nde rehenói ñane angirũ karai Patricio-pe, peteĩ tesapirĩme che omog̃uahẽta nde tapỹetépe. Ojapohápe hína reparto por todas las colonias, che imba'yrumýi teetépe oĩ che ojapo pe reparto a domicilio. Avei niko hína sección de billutería-pe katu rejuhúta mitãkuñanguérape g̃uarã ñemoporãverã, pe Santa Ytyãkuéra perfume, jepirã regalo. Ko'ã mba'e hetaiterei mba'e rejehúta reg̃uahẽma guive Comercial Fabiola-pe, ikatu rehenói chupe ñe'ẽmbyry rupive y para más información 0985 337 922 con el amigo Patricio Benítez o al 0975 706 318 con el amigo Edgar Benítez. Comercial Fabiola, ñane rano hína Itapuapoty kilómetro 45-pe. Sobre trayecto principal tape ñande raha de Lira 49 otro lado pepete se rejehuta hína Comercial Fabiola. Esa chamame kyre'ỹ porã noĩta. Aguyje ñame'ẽ el candidato a intendente municipal por el partido Yo Creo, Karai Marcelino Núñez, lista 123, lo mitã el 4 de octubre, según ya marcana, hína Marcelino Núñez, intendente por Edelira. Agradecimiento su vez, siempre se haihui ñande folclore, ñande música paraguaya, oĩ ñande crea visión tembiapópe. Agradecimiento aipóramo al candidato a intendente, Karai Marcelino Núñez. Esa ombopu 30. 36 cuerda, o sea, oitira samaite hug̃uaite yvýpe. López Brítez y su conjunto paraguayo, ya se orgulloso mande reheve, digo. Llame agradecimiento ahí al candidato concejal por el PLRA, el amigo Alcide Maciel de la zona de barrio San Francisco. Y empezó mi Alcide Maciel, candidato a concejal por el PLRA, lista 2, opción 2, en la mitad. El 4 de octubre, marcana lista 2, opción 2. Y Alcide Maciel como candidato, como concejal por deliberación. Sí, señor. Aguyje ñame'ẽ hína ñane angirũ guasu Che kompái karai Alcide Maciel. Saludos de g̃uarã che angirũ, upéichante avei a toda la familia. Oĩ hína barrio San Francisco-pe. Alcide Maciel, concejal por Edelira, lista 2, opción 2, lo mina. Ya me voy al candidato concejal karai Fernando Flores. Péicha che moirũ ñane rembiapo avei hína por el Partido Colorado. Ñane angirũkuéra enterovete ápe ñame'ẽ aguyje. Péicha moirũre ñane rembiapo hína karai Fernando Flores che ojepoja hína como candidato a concejal por el Partido Colorado. Lista 1, opción 5 lo mitã. El 4 de octubre che jahaíntema jamarca. Lista 1, opción 5. Claro, se llama como concejal ahí en Angirú, Caray Fernando Flores. Agradecimiento a Yerba Mate Orgánica y 100% natural es de Lira, kilómetro 47 para el país y el mundo. Elaborado, distribuido, envasado y distribuido por Yerba Mate Orgánica Oñoirũ. Casa Central de Lira, kilómetro 47, vecino PPT, ikatu reg̃uahẽ rejugua hína ka'a oñoirũ de diferente presentación oguereko hína yerba mate orgánica oñoirũ lo mitã. Péva niko sin veneno che. Ñaikũmbýramo pe ka'a oñoirũ ja'úta pe ka'a naturalete lo mitã. Punto de venta Casa Central ikatu che reg̃uahẽ rejugua, upéichante avei en todos los locales de Comercial Armin, María Auxiliadora ikatu che rejuhúta hína Supermercado 7 de Agosto, Supermercado Super 10, Supermercado de Cefram, Don Pedro, tienda de alimento comercial Rima, estación de servicio Petromac y en toda la despensa del nordeste de Itapúa, rejuhúta hína yerba mate orgánica Oñoirũ 100% natural de la Asociación Orgánica Oñoirũ de Delira, kilómetro 47 para el país y el mundo. Yerba mate orgánica Oñoirũ de la Asociación Orgánica Oñoirũ. Se agradecimiento entero este a todos los socios de la Asociación Orgánica Oñoirũ. Me van a hacer un agradecimiento a Oyemante. Agradecimiento ya me había Adriana Céspedes, fotografía y filmaciones, multimedia, Adriana Céspedes. Hay momentos en la vida que no se repiten. Y Adriana Céspedes, fotografía y multimedia, lo hacen eternos. Ofrecemos fotografía y video profesional para bodas, 15 años, graduaciones, fiestas infantiles y eventos especiales. Filmaciones que reviven emociones, invitaciones animadas únicas y video historial con tu historia en fotos. También realizamos tu álbum fotográfico personalizado y sesiones preeventos para que brilles antes del gran día. Capturamos momentos, creamos recuerdos. Reserva hoy mismo al 0985 901 765 María Auxiliadora Paraguay. Adriana Céspedes, fotografía y multimedia, donde plasmamos tu vida. Eso, agradecimiento a Adriana Céspedes, fotografía y filmaciones, mira, 45, me se servicio, ya nada más, Adriana Céspedes, fotografía y filmaciones. Eso, jaharei entonces sino ñane rembiapo rupive Almacén y Carnicería Los Hermanitos de Gisela Ramos desde José Cepac, provincia de Buenos Aires. Eso amigo ñane rembiapo. Almacén y Carnicería Los Hermanitos cuenta con artículos de primera necesidad, todo para la canasta familiar. Ahí lo encontrará de todo, embutido, lácteo, panificado y golosina en general. Sección de carnicería, carne de primerísima calidad, carne vacuno, muslo, pollo, chorizo, milanesa, frutas y verdura fresca, bebida de todo gusto, bebida en general, cerveza, vino. Ahí encontrará de todo. Los aguarda en José Cepac, barrio de los Paraguayos, provincia de Buenos Aires, Almacén, Carnicería Los Hermanitos. Eso. Viajaré a toda sesión. Aguyje avei al candidato a concejal por Edelira, el amigo Elvio Cordobé. Péicha omoirũva ñane rembiapo hína candidato a concejal por Edelira, lista 15, opción 4, Elvio Cordobé, concejal por Edelira. Siempre se va ñane tavarandu, ñane folclore, ñane música paraguaya, ñande quiere avei el amigo Elvio Cordobé, candidato a concejal. Jahaímana iporãmo hína el 4 de octubre, lista 15, opción 4, Elvio Cordobé, concejal. La conocí en el campo allá muy lejos. Aguyje, ñame avei el amigo Julián Pereira, candidato a concejal por Edelira, sino por la Alianza General Mitad. Lista 13, opción 2. Julián Pereira, concejal, señor presidente menú, amigo el amigo Julián Pereira, candidato a concejal. Alianza Rupive, señor, lista 13, opción 2. Ñame aguyje al amigo al licenciado Gabriel Portillo, lista 15, opción 7, candidato a concejal por Edelira, señor Ñane angirũ guasu, licenciado Gabriel Portillo, lista 15, opción 7, candidato a concejal por Edelira. Agradecimiento. Entero este angirũkuéra avesa oĩva hína ñande ykére, ajépa a todos los candidatos, pues Santa hína omoirũva ko ñane rembiapo. Y a toda la firma comercial, vése ñane moirũva hína ko tembiapo rupive, katu og̃uahẽ javeraha jaho hína tenonderã ko ñane mba'eteetéva, ñande folclore nacional. Ha ko árape che oñeime hína Día del Folclore Nacional, che ñande tavarandu ára. Sí, señor. Esa iporãite opurahéi che ñahendu ajaha mbeguekatu asy. David López Brite ahí. Sí, inconfundible dúos López Brites. Por ahí, purahéi che ñahenduka jaha ñane audiencia de la 106.1 Radio Pirapy vecino. Heta tapichakuéra oĩ ojapysaka ñane rembiapóre, ñane gracias. Enterovete a veces ñame ñande ñamog̃uahẽ ñande saludo, ñane maitei, ñande pojopy añuãkakuaa. Enterovete ápe g̃uarã. 0985 49 2200, línea de comunicación, pues anda el 0982 69 19 51. Ikatu ndéve ave lo mitã jajerure ñande pedido musical ikatu hag̃ua ñakumpli jaha oñondie ko tembiapo guive. Pejerure pende pedido, pejerure pende música. Ikatu hag̃ua ápe sino ñakumplipaite penendie jaha hína ko tembiapo rupive. Ñane retã Paraguáipe ohasama 55 minutos de la hora 12. 55 minutos de la hora 12. Si ñandúta purahéi, ñandúta mati mokõi mbohapy purahéi rupi si umi igusto añetéva si. Ah, no dice. Sí, señor. Iñasãima purahéi a través de la 106.1 Radio Pirope. Partijuhápe purahéi con Dani Ramos. Ne pore'ỹme ojehúva, nde yvotymi ahayhúva ipirúma chégui. Ymami oñondivemi, ñañotỹva'ekue torýpe, ñamohe'õ ysapýpe upe rosa rakãmi. Ha'emava'ekue voi peteĩ che purahéipe, ñe'ẽmi guaranietépe ipirúma nde yvoty. Che arekóva ñongatúpe, che aramboha apytépe, akuida hese upépe ani che ramokañy. Ipirúma nde yvoty, ndarregavéi sapýpe, reho guive tesaýpe, aikóva che amohe'õ. Nde rejovéi aipo'o, amoĩcha kangytápe, akóinte ne pore'ỹme, hesénta ñangareko. Ha'éma ndéko ikatu oipe'a che ñe'ãpýgui, oñehẽvarõ mbyasýgui upe che resaymi. Jepémo ipirukuemi, hesénte añekonsoláne, che tyvy ári araháne, che rosa pirukuemi. Hasta reheja la nde kotymi itristeza péicha opyta. Nde sy ha nde róma nde revisa sapy'a rei reimérõ g̃uarã. La ley de la vida ahendu je'érõ japorohayhúrõ tuicha mba'eha. Resẽva reho pende kotymígui ne rakuãguemi pépe opyta. Ymaite guive pépe rekéva ku tory vy'ápe ára pyhare. Ko'ág̃a g̃uarã itaperepáva oñembotyhápe oiko ne okẽ. Jaikuaa porã ñane akãvaírõ, mombyry a veces jaha japyta. La itaperéva pende kotymi un día para otro chupe reheja. Péichante oikóta ha'e nandimi ku alguna vez rejurõ g̃uarã. La nde ropami ipotĩ asýva ne akãngytami chupe acompaña. Iñe'ẽkuaáva ahendu he'írõ, aunque omendáva jepe ojoeja. Tal vez umi cosa oiméta nde cierto japorohayhúrõ ijetu'uha. A veces ñaña ivai la porte pende kotymíme rejerrefugia. Ko'ág̃a ipahápe oiko isilencio pene presencia chupe ofalta. Epensa porãrõ ne rembiapokuére naiporãiha chupe reheja. Tarde o temprano rejumi jeýna pende kotymíme remoirũ hag̃ua. Pedí tus éxitos. 0985 492 200. Portillujape Purahéi con Dani Ramos. Marãiko ra'e aju ahayhu ko mombyryguápe Sin tiempo ko'ápe pe'áta rovápe aikove hag̃ua En vez de avy'a ou al revés aiko ñembyasýpe Naiméigui nde pýpe tesãga'u mante che añuã. A veces a pensar hasta cierto punto ya jedecidíma Ahami hag̃uáma ha'e upe resýpe ñamenda hag̃ua Ha upéingo apensa oimérõ g̃uarã ndacherayhuvéima Si tengo che reina mombyrýva mi tepokã jajoecha. Hi'ã che pepo aveve aha pende rogaitépe Ta'e nde upépe como la de siempre rohayhuha Ikuaa hag̃ua siempre oikovéva ha che ñe'ãpýpe Mborayhu sagrado ñame'ẽva'ekue ojupe yma. Heta chetéma nde rapykuéri aiko asýva Ág̃a ipaháma romyangekóita kuñataĩ Rohejakuévo che purahéipe nde ha'éta Ani chéve nde rekoháre apoyvy Hetaite ára ñembohorýpe che rekóva Mitãtavýicha mantereími che mbotavy Ha che upevére rohayhuetégui ambohasáva Ñe'ẽ ivaíva eréva chéve kuñataĩ. Péina ko'ág̃a che rohejáma repytu'úvo Ne mborayhúre ipo'avéva taikunu'ũ Che ave ajuhu ne ndeichagua'ỹva mbeguekatu Che rome'ẽva ko añetehápe imborayhu Nde reikovéirõ ko'ẽrõ ára py'aguapýpe Upe perére mamópa. oime la che rayhuha. Ha che upévo ndaikatuvéima aimeveke. Causa rejúgui upe ambuére che myengovia. Yva ha'eño, yva ha'eño, reiméva ko'ápe, reiméva ko'ápe. Arribeñomi kane'õ y'uhéi ou ne rendápe. Ha che ñesũháme, ha che ñesũháme, ne kuarahy'ãme, ne kuarahy'ãme. Ajapytu'u yva ha'eño ne rehe asýva. Taja ne rendápe, taja ne rendápe, tañetupanói, tañetupanói. Aipyte hag̃ua nde juru mbytégui nde yva e'ẽva, ha che mitãitéguinte ko che asufríva, chembojeroviárã mano mboyve. Anivéna ne ñaña ha mba'e asy juruhúguipa ne renói hague, oikóva opoñy nde vami reka káda pyhare. Péicharõpa ndéve nahi'ãiete remongúi ári nde poty kuru, ko nde rayhuha naemoingove ha embovy'ami. Yva ha'eño, yva ha'eño, reiméva ko'ápe, reiméva ko'ápe. Arribeñomi kane'õ y'uhéi ou ne rendápe. Ha che ñesũháme, ha che ñesũháme, ne kuarahy'ãme, ne kuarahy'ãme. Ajapytu'u yva ha'eño ne re'ẽ asýva. Taja ne rendápe, taja ne rendápe, tañetupanói, tañetupanói. Aipyte hag̃ua nde juru mbytégui nde yva he'ẽva, ha che mitãitéguinte ko che asufríva, chembojeroviárã amano mboyve. Portillohápe purahéi con Dani Ramos. Huguýpa ne renói hague, oikóva opoñy nde yvami reka káda pyhare. Péicharõpa ndéve nahi'ãiete remongúi ári nde poty kuru, ko nde rayhuha naemoingove ha embovy'ami. Ñane retã Paraguáipe ohasáma hína peteĩ aravo pa'apy aravo rire. 13 horas con 6 minutos. Péicha jaha ñane rembiapo Portillohápe por ejemplo de la 106.1 Radio Pirapy rupive, sino jaharei hese hína. Sí, gozado porãite lo mitã. Ya nemandu'ami jey hína ñande jarekóta iñehenói che jajesarekomíta pemboguemi ko angirũ chesẽmima ndiepa ñañemongeta. Radio Pirapy, buenas tardes. Iporãmínte ha nde che irũma ndiepa añemongeta. Ah, Juan Carrera hína. Don Juan, Don Juan Carrera, mba'éiko la aporte che irũ? Porãite igual che irũ. Héẽ, mba'eichaguaite hína upéva. Rohayhu ha che sogue, Rohayhu ha che sogue. Ndaipóri problema che jajeporekáta hese, ñahendukáta ndéve upéva. Aguyje nde che, aguyje, aguyje, aguyje mante ndéve g̃uarã don Juan Carrera, amoite San Jorge Ibrao che. Sí, ñande saludo chupekuéra g̃uarã, la familia Carrera, siempre ñanerendu ha'e upéva persona-re ajépa ñame'ẽ chupekuéra gracia, aguyje mante upéicha siempre oĩ rehe en sintonía ñane rembiapóre. Ha rohayhu ha che sogue he'i. Pe sogue ko che irũ hendy'i voi hína jo. Ja'éne kuri che irũ ja nemandu'ami jey hína pe lo mitã kuri japo pe osẽ kuri che irũ jey pe colaboración la comisión de pro asfalto zona Arapoty Pirapey 45 de lira 45 por Arapoty hína pe Nómina de colaboración Comisión Pro Asfalto he'i. Péva niko angirukuéra okolabora va'ekue ha péva ko colaboración rupive lo mitã kuri oviajáma kuri Paraguaýpe kuri ko pe fin de semana pasado. Ha iporãitei hína la tembiapo, ajépa osyryry porã oho hína la trabajo a través de la comisión omboguata hína pe pro asfalto rehegua che. Tape porã, ñande voi ñaikotevẽ che. Ñande tape porã javeko ja ñaimembáma ajépa. Ñasẽ pya'e hag̃ua pono ñandejoho ama. Ha upéva la ojeporeka lo mitã hína. Ha colabora kuri ñanendive hína karai Edgar Acosta una bolsa de muslo, upéicha ndéi karai Alcide Maciel, candidato a concejal 200.000 guaraníes. Patricio Benítez ocolabora kuri un juego de vaso. Profesor Berly González, 15.000 guaraníes, Comercial RIR, un calefacción. Kiosco Joana, 20.000 guaraníes, Julia Sotelo, 20.000 guaraníes, Despensa NIG, una jarra. Mario Domínguez, 5.000 guaraníes, Comercial Lina, una camiseta selección paraguaya. Casa Bryan, un pack de cerveza. Despensa 8 de diciembre, 40.000 guaraníes. Despensa Despensa Santa Elena, un juego de vaso. Kiosco David y Milagro, un juego de tupper. Kiosco San Miguel, una jarra eléctrica. Kiosco Richard, 50.000 guaraníes. Comercial Mar M, Pirape 45, 20.000 guaraníes. Ferretería y materiales de construcción Morel, 100.000 guaraníes. Electro Pirapé, termo para agua caliente con kit completo. Vamos a ver, a ver la nómina de colaboración. Despensa ADIL. Pirapé 45, 100.000 guaraníes. Oscar Cel Unkepi. Comercial Adari, 15.000 guaraníes. Leo Gaete, Pirapé 45, 50.000 guaraníes. Motor Repuesto va de 50.000 guaraníes. Ferretería del Sur, 50.000 guaraníes. Comedor 45, 30.000 guaraníes. Manuelito, 10.000 guaraníes. Michael Compauer, 200.000 guaraníes. Agroferretería Benialgo, 50.000 guaraníes. Candidato concejal Gilberto Montenegro, 50.000 guaraníes. Kiosco Los Hermanitas, un juego de vaso. Eliseo, Eliseo Baez, 60.000 guaraníes. Silvio Medina, 20.000 guaraníes. Sixta Flores, viuda de Aguilera, 20.000 guaraníes. Juan E. González, una gallina. Justino Medina, 10.000 guaraníes. Karai Justo Almirón katu che irũ colabora carbón. Jejapo hag̃ua pe adhesión kuéra. Péicha ndéve hína Francisco Carrillo 30.000 guaraníes a retirar pe ne'ĩra ojerretira hína che. Karai Pedro Espinosa 30.000 guaraníes. Pedro Villagra 200.000 guaraníes. Intendente Roberto Cabrera, 40 litros gasoil. Péva karai intendente interino. Avei hína karai Elvio Cordove, 50.000 guaraníes. Karai Julián Pereira, 100.000 guaraníes a retirar. Péva ne'ĩra peteĩ avei ojerretira. Bueno, ko'ã ha'e nómina de colaboración lo mitãva ohepyme'ẽ va'ekue, ome'ẽ va'ekue colaboración ajépa efectivo-re. Pe efectivo-re che ojehóma kuri Asunción, Paraguaýpe ajépa en el Ministerio de Obras Públicas, sección de Camino Vecinales ajépa oñeg̃uahẽma kuri ko fin semana-pe. Ha ñame'ẽ gracia enterovetéva tapichakuéra ocolabora va'ekue guive. Ha'e ko'ã especie oñeme'ẽ va'ekue katu che oĩ hína peteĩ número de rifa en circulación. Si péva ningo oñepytyvõve hag̃ua oho hína la comisión pro asfalto oĩva hína en la zona de Arapoty. Ha opyta abierto hína sino la libro de colaboración. Sapy'ánte ko lo mitã oĩ ocolaborasemíva, ikatúnte che renói che como tesorero ajépa ikatu hína arrecibi la colaboración lo mitã ocolaborasevéramo ajépa hína ko'ã ary ñaime abierto hína upévare angirũkuéra. Ñame'ẽ chupekuéra gracia, ñame'ẽ aguyje enterovetévape péicha omoirũ va'ekue ko comisión-pe ajépa. Ha pe número de rifa katu oĩ en circulación hína, péva ojehepyme'ẽmba vove número si ojepo'arekáta hína ñane rembiapo rupive ojesorteáta hína si. Bueno, agradecimiento enterovetévape g̃uarã iporã omombe'usemi jeýnte hína kuri ko'ã okolabora va'ekue enterovetévape si. Agradecimiento. Ñande retã Paraguáipe jahasáva hína papo aravo'íma ohasa pahapy aravo rire. 15 minutos de la hora 13. Ñahendumína purahéi che umi gusto añetéva. Ña eh, mba'e la música ombopochyha. Eh, ombopúna la músico hína oñemboja arriba medio tatare lento si oguha. He'i la música ñahendu umi gusto porã hína. Ipochy la música porque ndaigustoiete voi la ombopúva hína ra'e. Purahéi jesáiva a través de la 106.1 Radio Pirapy, rohayhu ha che sogue. Rohayhu ha che soguégui ndahavéiva ne rendápe. Ni ma'ãiko aintentáta plata'ỹre mba'eve. Sapy'ánte aguenohérõ pe yvyguy rupi oikóva. Arekóma che seguro amendávo nderehe. Rohayhu ha che sogue. Rohayhuha che soguégui ndaikatúi jajupytývo. Che japótango de výro repukáne cherehe. Apekánte chave sapy'ánte orrebotárõ. Efectivo atopárõ romosãne katuete. Rohayhuha che sogue. Rohayhuha che soguégui apensa heta mba'éma. Sapy'ánte ahaséma Buenos Aires-pe mba'e. Ndakambia ko che rape sapy'ánte he'iséne. Si la suerte iko'ẽnte ikatu chéve ojere. Rohayhuha che sogue. Portillujape Purahéi con Dani Ramos. Los Placenteros. Nambyasýi reho hague, reheka otro destino, memoria ipasufrívo la nde che reja hague, apytata vy'ave, nde rupi ajedivertívo, este cuerpito latino ojerovia ijehe. Tovale jaiko asy, la vida ndaipukúiva, mba'éiko aipo amargura, umíva che ndaikuaái. Ajeroky asapukái, che solteria ambovíva, ha oimérõ ogustamíva, orehárõ ndahejái. che mundo Ko yvy ári avy'asénte Ndaipotái avaveténte Che rehe imbo'ojahéi Porque umi ndovaléi Jaikove vy'apópe Quebranto che korasõme La ikatúrõ name'ẽi. Ñande retã Paraguáipe ohasáva hína paporundy aravo'íma ohasa hína papy aravori. 19 minutos de la hora 13. Jahaseve che ñane rembiapo Portillo-hápe purahéi de la 106.1. Radio Pirapy rupive na. Jaha rei hese hína ko Día del Folklore Nacional. Ko árape che jagueromandu'a hína Día del Folklore. Ñande ára hína lo hína. Jaguereko mbohupa hína che og̃uahẽ ñane angirũ ñane andumi ave el amigo candidato a concejal karai Fernando Flores. Og̃uahẽ che ñane rendápe ha ñame'ẽta chupe peteĩ pa'ũmimi ape ñañemongetami hag̃ua ñamba'eporandumi chupe ha tomombe'umi ha'e ñande avei hína pe iproyecto de trabajo aja oguereko hína como candidato. Ha og̃uahẽmaitéma hína la día de elección, ajépa jateĩ un mes kyra'ínema jareko hína Fernando. Maitei ndéve g̃uarã che mba'éiko nde asajemi hína. Maitei Dani, maitei ave ñane angirũ Jorgito are pero jotopa jey roína ko'ág̃a nde. Ajéa nde, maiteimi avei ñane renduharakuérape ne rembiapo porãite ko asaje javéramo egueropojáiva yvytúpe po'apýre ñane ñe'ẽ guarani ha purahéi ñane mba'éva ko árape ñane tavarandu. Kóa ningo ha'e hína upe ñandéve ñande mombe'úva opa tenda rupi ko ñande rekoha pavẽme. Kóa ha'e hína pe ñande cédula de identidad como paraguayo tavarandu, Sí. folklore. Aipóramo maitei rory añuãkakuaa opavave paraguayo ha paraguayakuérape ñane rendúva ko aravópe hína Dani. Upeichaite che angirũ Fernando ha jepyty ndéve kuri eg̃uahẽmi hag̃ua ajépa Jaikuaaháicha nde heta ne rembiapo eikundaha ápe upe oto ko ñande táva vore ko ñande distrito tuichakue javeve hína como candidato a concejal. Emombe'umína ore mba'eichaitépa oho hína pe tembiapo ne rembiapo ajépa como candidato a concejal por Edelira sino. Upeichaite hína Dani, ha aime ningo ajeporavo katu hag̃uáicha ajépa lista uno-pe. Amoirũ hína karai Pedro Villagra-pe candidato a intendente dentro de la Asociación Nacional Republicana Partido Colorado ha aime che amigo ikatu hag̃uáicha ñamba'apo oñondivéi ojoykére, ojopo rehe. Jaikuaaháicha distrito de Lira-pe heta gueteri jaguereko tembiaporã, heta mba'éma ojejapo ojejúvo, ajépa 44 año Ma oguereko ñande distrito de Lira 66 mil hectárea, 24 mil habitantes aproximadamente, según último censo oikova'ekue. Ha 2022-pe ha ja'évo jajúvo ajépa heta tembiaporã en diferentes aspectos. Jaikuaaháicha ñande distrito tuicha ñaime bien distribuido en diferentes cascos urbanos, en donde las necesidades son justamente tape, Ñamoporã jahávo lo que es la educación, ñaikotevẽ avei mayor inversión, mayor gestión para lo que es la salud, ñaikotevẽ ñande universitario-kuéra, che ningo aguereko péva peteĩ jepy'apy che akãkotýpe Daniel ha audiencia, el gran número de nuestros jóvenes migran hacia donde hay universidad. Ko'ápe ag̃uimínte María Auxiliadora-pe ỹrõ katu ojeporeka lo mitã amo táva guasu Encarnación-re ha mba'e ajépa Sí. ha oho mombyry hógagui. Ñande estudiante-kuéra. Ñande estudiante universitario. Sí. Og̃uahẽ lo mitã bachillerato tercer año-pe ha upéi katu ojeporekava'erã tembiaporãre oho mba'éiko Yguasu mboypýri, Buenos Aires térã katu ambue tetã rehe ha Che amigo mi hi'ã ñemba'apo jajúvo con el Ejecutivo Municipal presentando proyectos de desarrollo reales para nuestra gente-pe ikatúva jajapo. Ko'ápe nañañecomprometéi ñande umi ikatu'ỹva'erã rehe. Sí. Pero ñamoirũvo karai intendente-pe ikatu hag̃uáicha ojeporeka ha'ekuéra o ha'e ajépa ndoguerekóiramo ijehe voi hína umi recurso necesario ikatu hag̃uáicha ojegueru mayor inversión de la del capital privado inclusive para manos de obra dentro del distrito upéva oñeikotevẽ ajépa. Sí, pues sí. Ñapensávo ñaína umi ñane irũnguéra paraguayo hetami oĩva hína pe Buenos Aires rehe jacrea jey condición ikatu hag̃uáicha ha'ekuéra ou jey ijyvýpe hetãme ha ikatu hag̃uáicha opu'ã avei de la misma manera tal vez amo gotyo ko'ápe iporãvekuaa voi la ñande deporte mitã Dani. Entonces umíva umi mba'e en, en grandes rasgos ikatúva ja'e a la audiencia ajépa javotáramo ojuehe ko el 4 de octubre, 44 días ofalta oñag̃uahẽ hag̃ua hína pévape, domingo 4 de octubre, lista 1, opción 5-pe aime aína che. Oĩ 12 tapicha lista 1-pe iporavopyrémava voi peteĩ interna-pe Colorado-kuéra oiporavo haguépe icandidato a concejal rãnguéra ha jaguereko tapicha comprometido omba'apómava voi oúvo dentro de la administración municipal ha chéicha añepyrũ ko'ág̃a aína jepa ag̃uahẽse ha katu tapia voi aime lo mitã ykére ambue tembiapógui oláo. Upeichaite heta oĩ, oĩ nde ndekuaáva, nde konosémava hína ajépa tembiapo apytépe, reime rupi hína pe cuerpo de bombero apytépe ajépa ha heta servicio-ma oĩ rejapo hína tapichakuéra ndive ha por lo menos ajépa péa rire reime vove municipalidad-pe hetavéta la tembiapo, hetavépe remoirũta hína Fernando. Upeichaite ha he'i ningo peteĩ ñe'ẽ ajépa pe nde eme'ẽramo nde rapicha rehehápe ojehepyme'ẽ'ỹre ndéve péva ha'e peteĩ manifestación más importante del ser humano. Ha kóva ningo ojejapo Cuerpo de Bomberos guive. Diez años-ha hína aime dentro del Cuerpo de Bomberos Voluntarios de Pirapey Ha ndaipurúi ningo che kóva política ramo'aína pero katu ha'énte lo mitãme ha jepa pe guive ñande jahechukáma voi jajúvo lo mitãme mba'épa ikatu jajapo ajuehe. Ha ñaiméramo dentro de una institución pública en donde podemos representarle a la sociedad katu hetaiteve mba'e ikatúta jajapo oñondivéi. Upeichaite, ere avei hína kuri tape porã ha jepa péva niko ñande ñane sueño ja'e chupe ha jepa hína enterovetéva paraguayo ha paraguayakuérape tape. Ñande ningo tape porã jaguerekóramo ha'ete voi che irũ jaguerekopáma. Ore ningo roime hína peteĩ comisión hérava hína Pro Asfalto, Arapoty Proyecto Pirapey 45 de Lira 45 romboguata roho hína peteĩ tembiapo iporã añete iporã añetetéva ajépa dentro del distrito. Ha'e iporãite va'erã rovy'aite va'erã avei ajépa peẽ concejal Peime vove ág̃a municipalidad-pe ajépa pemoirũ mbaretévo ko ore rembiapo rombosako'íva roho hína ha'éva hína lo mitã oipotaitévape asfalto Pirapey 45 Edelira 45. Upeichaite Daniel audiencia ha pevarãngo justamente roñekomprometese. Roñekompromete ko'ág̃a romba'apóvo rojechukávo lo mitãme ikatu hag̃uáicha ág̃a pe domingo cuatro oho ovota orerehe ha upe rire katu ikatu hag̃uáicha ñañomoirũ opa tendápe. Ko'ág̃a jaikuaaháicha umi viru jaguerekóva municipalidad-pe ndohypytymo'ãi ñandéve jajapo hag̃ua péape pene sueño pende proyecto. Jaguereko otro proyecto, Pirapey 45 Las Mercedes. Con empalme a Edelira 70, ha mba'etekomípa che irũ upeichaháguinte ñande po'aguasu ha ojejapopa ñandéve ko'ã ko'ã ñane sueño mba'eichaitéiko iporãta ñande distrito de Edelira. Ha ndaiporichéne peteĩ tapicha oikéva política-pe he'iva'erã ñandéve chéngo ndaipotái péva. Opavave, maymavéva jaipota ko'ãichagua proyecto de desarrollo ha umiva'erã ñaime tapépe mitã Daniel ikatu hag̃uáicha ñañepia'ã ojoykére, Ñañomoirũ, ñagestiona, oimétaramo jahava'erã Paraguaýpe peteĩ jevy, mbohapy, irundy, ñaiméta peva'erã. Péa ha'éta ñane compromiso, Daniel. Upeichaite che angirũ porque péa ningo oñepyrũ mbarete ramónte oĩ hína ko proyecto ajépa ha ko'ã diaitépe kuri pe otro arapokõindy pahápe kuri tapichakuéra comisión pegua oviaja kuri Paraguaýpe ajépa ha pevarã ningo ore roikotevẽ añete la angirũkuéra oĩva hína pe gobierno-pe ajépa ja'e chupe municipalidad-pe ikatu hag̃uáicha oremoirũ mbarete avei péare ha ko'ã ko'ã compromiso ijapóva oñondive peime ha hora municipal municipalidad ryepýpe ajépa rovy'aite arã oremoirũramo ko'ã ko'ã tembiapópe. Jajapóta upéva Daniel, ñañekompromete públicamente ko Pukoépe ko'ág̃a ha opa tenda jajerurehápe péa ko nde mba'ejerure ñañekomprometéta porque aikuaa ha'etaha mba'e porã para el pueblo de Edelira, ndaha'éi arapotypegua peg̃uarã añónte, sino péango jaguerekóramo ofacilitáta ñandéve heta mba'e. Sí. Che aikuaa hetáma avei asufri con la misma o tal vez un poco diferente a la gente de Arapoty, lo mitã hasymi javéramo che renói, ñande rape naiporãi, heta jasufri avei, entonces péa chemopirĩmba he'íva ku lo mitã ajépa nde ere rehe hína chéve péa ko proyecto oĩ ha ñañeha'ãta hese ikatu hag̃uáicha jajapo. Ha'éngo aĩna kuri tape rehegua, ajépa jaikuaaháicha karai Pedro Villagra ngo oĩma oĩ kuri como intendente cuatro año rasa'imi ajépa ko'ág̃a orrenuncia, ko'ág̃a oĩ hína karai Robert Cabrera como intendente interino ha karai Pedro Villagra katu orrenuncia kuri ikatu hag̃uáicha omba'apo ko campaña política-pe ajépa ha heta obra ojejapo. Tekotevẽ ha iporã ñemombe'u ha obra tuichaicháva, hepy mbaretéva, construcción ha avei remodelación de lo que es el palacete municipal, Edelira 21, upéva ningo ñande rogayguasu. Sapy'ánte ojeguereko visita mbohypa amo Paraguaýguio térã katu opa tendágui ha otykypa, ochororopa, ivaipáma kuri. Ko'ág̃a g̃uarã ñande chúko ñande aguara porque ojeguereko peteĩ ogayguasu acorde a la necesidad ha ñane representa pe oñanderova prácticamente del distrito. Aipóramo upe ojejapóma, ojerepara instituciones educativas, oñeconstrui supervisiones con recurso de royaltie, también con recurso de Fonacide anteriormente. Entonces, prácticamente inversiones grandes en cuanto a obras sa'ivéma jaguereko. Ko'ág̃a prioridad ha'éta tape he'i karai Pedro Villagra ha ore romoirũ chupe rohecha ha roñandu roikuaa pe ha'eha necesidad. Todos los caminos en el, en el distrito de Edelira oñeñeha'ãta ikatu hag̃uáicha ha'e camino de todo tiempo, por lo menos ripio, empedrado en, en fracciones en donde es un poco más complicado umi arriba guasu, bajada vai, umi ikatu hag̃uáicha ja empedra'imi, ja facilita hag̃uáicha la acceso y circulación por estos lugares. 1280 kilómetros de caminos vecinales jaguereko Edelira-pe. Aipóramo tuichami hína, por lo menos ñambojoapypárõ ñande rape'ikuéra ñag̃uahẽta la ipo Buenos Aires-pe. Aipóramo upéva oñeñeha'ãta desde el gobierno municipal para el periodo 2026-2031 ikatu hag̃uáicha oñemba'apo. Tal vez nañaterminamo'ãi pe 5 años-pe ha katu ojeguerekótama peteĩ tembiapo guasu ñemoñepyrũ mbaretéva ikatu hag̃uáicha ambue tapicha ág̃a péa rire oúva oñepia'ã ha oñeha'ã hese ikatu hag̃uáicha omohu'ã. Upeichaite, angirũ Fernando, iporãite ko'ã proyecto añehendúva ajépa nde jurúgui peime vove ág̃a municipalidad ryepýpe ajépa ko'ã ko'ã proyecto pegueraháva hína ikatúne hag̃ua ojeejecuta ajépa ha mba'e porã ajépa. Entonces el 4 de octubre og̃uahẽmbaitéma oho hína la día de elección ikatu hag̃uáicha jahai ha ja ñamboguapy tapicha ovalea la pena hína ko ñande distrito ryepýpe. Upeichaite, gente comprometido por sobre todas las cosas con el distrito, ndaha'éi peteĩ tendápe añónte, sino en todo el distrito. Che ningo Pirapey 44 gua ajépa, Arroyo Ese gotyo oĩ che róga ha katu ndaha'emo'ãi upépe g̃uarã año concejal-nte, sino para todo el distrito de Edelira. Aipóramo oime'ava'erã katuete che aikuaa oñehenduetemiha ne rembiapo, tapicha, karai, kuñakarai pyahukuéra ohendúva hína tovotami che rehe. Amba'ejerure ichupekuéra ko árape ivóto rehe ha ág̃a ko'ẽrõ katu ha'ekuéra ikatúma avei che renoimi ha he'i che kóa ningo tekotevẽ chemoirũke ha che amoirũta ichupekuéra. Aime lista uno-pe en la opción número cinco. Ág̃a péape urna electrónica-pe jaikévo, primero ñamoingéta la ñande papeleta-pe urna electrónica-pe automáticamente oaparesétama ñandéve candidato ha intendente. Karai Pedro Villagra oĩ pe tenondete voi, peteĩ recuadro pytãme upépe jatopáta ichupe. Javotávo hese, automáticamente ohasátama a las listas a las concejalía. Ha pépe jatopáta hína tenondete avei lo que es la lista uno, la lista de concejalía. Javotávo hese ojeavri ñande la candidatokuéra. Jaguereko 12 pe ary ryepýpe. Ha che aime en la opción número 5, pe número uno guýpe aiméta aína. Aipóramo ikatu hag̃uáicha lo mitã ovota cherehe, ha ág̃a el 5 guive ñañepyrũma hag̃ua ñamba'apo jahávo oñondiete. Iporã Fernando avy'aitei reg̃uahẽ haguére ajépa ko ne tiempo jaikuaaháicha ajépa peikundaha apope gotyo hína ko ko'ã ko'ã díape ajépa pemba'apo apulete hína ha aguyje ndéve reg̃uahẽ haguére ápe ñañemongetami, ñakomenta'imi, ñamombe'u'imi jahávo hína la pene rembiaporã pe ñeha'ãtava peho hína ág̃a el 4 de octubre rire ajépa ko ñande distrito de Edelira porãitépe. Aguyje nde Daniel, che amigo compromiso renovado con la ciudadanía, jaiméta upépe como che amigo llevar las ideas, llevar lo que es el sentir de nuestra gente en la municipalidad ha avei Contralor. Ko'ápe ndaha'emo'ãi porque Pedro Villagra che equipo pegua oĩ vaíramo, lo mímonte ñamombe'úta lo mitãme ha oĩtaramo forma ñadenuncia hag̃ua jajapóta upéva katuete. Porque péa ha'e ñane compromiso real con la ciudadanía. Ko'ápe ndaipóri socio. Cuando se trata de los recursos del pueblo, nosotros vamos a ser feudos defensores de los intereses reales de nuestro pueblo. Che amigo Daniel, aguyjevete ndéve, che moirũ mbaretére avei eme'ẽ rehe che ko pa'ũ jaikuaaháicha pukoekuéra rupi ningo péa heta ovale ha upévare aguyje ndéve, aguyje ape Jorgito-pe ha ñane renduharakuérape avei aguyjevete. Ha vokoieténte ñaime jeýta oñondivéi. Upeichaite, jereko jeýta ambue árape ág̃a pa'ũimi péicha mbykymi jahávo jey porque jaikuaaháicha ko ñande ravo niko py'aitemi osyryry ha'e ndaha'éi ku ipukuetéva avei ñane rembiapo. Ha ajeruréta nde avei ág̃a reime ha ora municipalidad ryepýpe ai oremoirũmi hag̃ua ko tembiapo ore rogueraha Pujoépe ha'éva hína ko ñande folklore ikatu hag̃uáicha ñamombarete jahávo Fernando. Neipysyrõ, upearã ñaiméta. Aguyje nde che irũ reg̃uahẽ haguére ha jajotopa jeýta vokoieténte ko tembiapo rupive. Aguyje Daniel, aguyje, aguyje. Ñane angirũ péicha karai Fernando Flores, candidato a concejal por la lista 1, opción 5 pe ha'e oĩne, sino el 4 de octubre ikatu hag̃uáicha ja jahaimi, ja markami sino pe lista 1, opción 5 ikatu hag̃uáicha jahupi ñane angirũ karai Fernando Flores como candidato a concejal oĩva hína ikatu hag̃uáicha jahupi chupe como concejal Edelira ryepýpe sino. Aguyje péicha ñane angirũ karai Fernando oĩ rehe ñanendie. Ñahendumína purahéi che angirũ Jorgito, jepe ikatu jajevy ojeikéma hag̃ua jey ñane moirũharakuéra sino omoirũva tembiapópe avei ikatu hag̃uáicha ñamombe'u jahávo hína mavamápa ñanemoirũ ko tembiapópe. Ñahendu purahéi. Aipotánte ejumi ndaipórita oipochýva Oimérõ reime vaíma aipota che disculpa Ndaha'éi mba'everã ajevale purahéire Rohechasetereínte ha upévare ohenoika. Oiméramo rehendu che purahéipe he'íva Ikatúrõ enseguida che rendápe rejumi Hetaitéma asufri mararei anegáta Ni ha'éta otra cosa importante rejumi. tajy poty Tercero mopytãmba Oiméne hakua porã opa rupi ka'aguy Oiméne kumairũmby ovy'a ha isaraki Maymáva guyramimi ijayvu opurahéi Che py'águi ndojeivéi upe che Paraguaimi Azucena okuirei hyakuãngue nemanga'u Panambi hove guasu oveve ñemi ñemi Oiméne ku guyra'i opa rupi ojaitypo Eíra ru'ã no'õ yvotýre omorea Ha upéva ijeirarã oipyte ha ohykue'o. Umi ysyry mimi panambi oñuãmba, oime korandijaita hembére ojererei. Ñande peteĩ-teĩ ku hogue hovy asy. Hi'ári katu ipoty aguape tyrĩ guasu ha yvýre ñanamusu ju'i rupi asy. Oiméne japa porã yvytu cerro oúva, amambáirepa oguerúva ka'aru ro'ysã porã. Oiméne ijayvujoa umi ykuágui oúva. Iñakã ári oguerúva kamuchi ha hyakuã, hi'ãnte che rapicha upe che rajahayhúva. Oiméne namusevói pe ñu remorotĩmba, Tete oiregujoa jahasávo iñangeko. Hi'ãvaicha che renói che retãmi porãite. Oime che rembiehukue che recha che mavei, che rayhúramo gueteri ahayhúvaicha ichupe. El tiempo hatã oiko ñanakã omyapatĩ, ñande rova omosa'i ha ndaikatúi jajoko. Nahi'ãinte la mano mombyry pendehegui. Ág̃a ne rohechami che akãme roguerekóva, amóme avechakóva rohecha ha'úgui ai. Partijuhápe purahéi con Dani Ramos. Oga'i morotĩmi avy'aitemi hague Ndeka che rekove tyre'ỹma ndehegui Mombyrýma cheñomi che mandu'a nderehe Aeka nde tapére techaga'u ho'i Ahechavaichante hína oga'i ñu rembe'ýpe Ipepo kapi'ipýpe osẽmíva oñembo'y Ha'ete ku Tupãsy oĩmíva iñisoguýpe Ajuhúva korapýpe ahayhúva che indy. 106.1 Radio Pirabel FM. Oga'i morotĩmi avy'aitemi hague Oiméva ipóne pype ako che rembiayhumi Ha upe che yvotypemi ku rosita reha'e Aipota itemi. Ñande retã Paraguáipe jahasáma hína irundypa rundy aravo'íma osẽhína paapy aravorie. 44 minutos de la hora 13 jahase ñane rembiapo Portillohápe purahéi a través de la 106.1 Radio Pirapy rupive. Avéneko angeténte sino ya og̃uahẽkuri ñane angirũ karai Fernando Flores, candidato a concejal ñanemoirũmi. Ha péva ningo la idea lo mitã jepa ikatu hag̃uáicha ja ñainvita a todos los candidatos oĩva hína eh, ojepostuláva hína ja'eháicha jepa como candidato. Hag̃ua hesemi avei ñainvita enterovete ñahendu hag̃uáicha la eh, ambuéva propuesta de trabajo ajépa. Si porãiteiko lo mitã oñeg̃uahẽ ha omombe'u la ipropuesta de trabajo avei hína ambue tembiapópe avei ñainvitáta ambuépe ha jaháta hese péicha hína og̃uahẽme pe elección. Katu che ñahendu chupekuéra, ajépa. Porã niko péva. Jareko mensaje che jahakuete oma che ñamoñe'ẽmíta ha katu ja ñahen jakéma oñemoharenda moirũva tem. Hola basa do música he'i do música nda me namemei voíngo ñasẽ porã he'i de Silvio Servín. Ha las Ambuéva katu la jahayhúva ko ñambyasy he'i, Soy Ignacia de María Auxiliadora he'i ñande. Mokõi purahéi ojerure ñande Ignacia. Eh, namemei voíngo ñasẽ porã he'i. Ivasirũ. Ambuéva katu hína la jahayhúvango Ñambyasy he'i, soy Ignacia de María Auxiliadora. Aguyjépa Aguyje a la amiga Ignacia. Ella siempre vive en sintonía ñane rembiapóre. Mokõi purahéi che ojerure ñande. Ñahendukáta chupe ag̃aiténtema. Bueno, jaharei katu hese ko tembiapo rupive. Ñane rembiapo Portillo-hápe purahéi a través de la 106.1. Jaikéta si roñemoha'arenda poirũva tembiapo pya'e porã che voke pya'etemi ñande ravo syryry oho hína hu'ã gotyo ha og̃uahẽntema oĩ hu'ãme hína tembiapo ko árapegua jepa. Bueno, ñahendúta mi purahéi jaháva ñane ñe'ẽvýpe sino como de siempre ajéva sino ñaekómi ko'ã kua purahéi Pérez Peralta, Martínez Peralta hetaitemi jarekomi purahéi porã sino ajéva. Sí, señor. Supermercado 7 de agosto de la familia Ledesma, María Auxiliadora Mbytete, bien, empezamos muy nueva tembiapo, agradecimiento a Supermercado 7 de agosto, cuenta con artículos de primera necesidad, todo para la canasta familiar. Venta al por mayor y menor, hey, tuicha háicha ha chugui gueraha Sección de carnicería Perijutazo, so'o porã, vaca ro'o, kujurusu, pollo, muslo, chorizo, frutas y verduras frescas, yva ha ka'avokuéra ipyhotéva. Embutido lácteo panificado y golosina en general, artículos de ferretería, artículos de plomería, artículos de electricidad, ropería, zapatería, mercería, bazar, tembipurukuéra nde rógape g̃uarã orekopaite. Artículos de billutería mitãkuñanguérape g̃uarã ñemoporãvéva, apesánte itĩakuéra perfume, jepiverã regalo. Avei niko hína bebida de todos los gustos, si orekopaite hína Supermercado 7 de agosto. Sobre calle Ñasaindy, calle 8 de diciembre, si ñane hína María Auxiliadora mbytetépe. Supermercado 7 de agosto, economía y calidad en María Auxiliadora. Cerámica Villagra de la familia Villagra, Pirape, kilómetro 49, viejo muy nuevo tembiapo, agradecimiento. Cerámica Villagra pe sino ojejusta ladrillo iporã añetete ha ndahepýiva. Oiméramo rejeguapo porãse, rejeguapo tuichase reikotevẽ itape ladrillo iporãva. Oreko ladrillo hueco de diferente medida, sino tuicha, mediano, michĩvéva, pues son de ladrillo prensado para ladrillo para visto. Sino oreko iporã añetete ha reñemboja nde mbo'erymípe sino ojapo precio especial ha'ekuéra sino. Ojapóta nde servicio de retroexcavadora, servicio de camión tumba, ikatu rende choka ñembyrýpe avei para más información al 0985 793 286 o al 0985 569 091 pe si no jesareko nde jeraite con la amabilidad de siempre. Cerámica Villagra, ñane rano hína Pirapy, kilómetro 49. Despensa DIL, karai Dani ha doña Lucy poguete, pe Pirapy, kilómetro 45 mbytete, bien, esa minuto te agradecimiento a don Dani, presente doña Lucy. Despensa de IL cuenta con artículo de primera necesidad todo para la canasta familiar. Pepe rejuhupaite tanrémico tete donde guava vive si un poco orekopaite cocina me g̃uarã hi'upyrã nde rogapýpe g̃uarã sino mercadería en general rejuhúta upéi. Oreko avei hína embutido, lácteo, panificado y golosina en general, muslo, pollo, chorizo, frutas y verduras frescas, yva ha ka'avokuéra ipyahuetéva, bebida de todos los gustos sino oreko cerveza, vino, guaripóla, ro'ysã porã sino reikũmbymi hag̃ua ko ára pokõindy paha sino ko sábado asajepyte jave sino umi ho'ysã porãva sino rejuhúta reína upépe. Artículo de limpieza, nde rogapy remopotĩ hag̃ua orekónte upéicha está helado de todos los gustos, sección de billutería katu mitãkuñanguérape g̃uarã ñemoporãverã upéicha ity'akuãrã perfume jepi'arã regalo, contamos con boleta legal ñande sino orekopaite héra ko'ã mba'e. Ikatu rehenói chupe ñembyrýpe avei para más información al 0985 169 267 o al 0982 068 892 pe si éramo ojesarekóta con la amabilidad de siempre. Despensa DIL, ñane hína Pirapey, kilómetro 45, Besore colectora, local de la feria Kerete, donde ipori hag̃ua Despensa DIL. Centro Farma de Lira, kilómetro 28, mbytete, bien, esa tembiapo. Centro Farmacéutico de Kende, ikatu rejuhúina pe hyepýpe ajépa oreko hína medicamentos nacionales e importados ñane retã ha tetã ambuépe guare. Upéicha avei rejuhúta hína mitãkuñanguérape g̃uarã ñemoporãverã, tyakuãrã perfume, jepi'arã regalo, avei niko sino ojapo hína ñande control de presión arterial, control de azúcar, extracción de uña encarnada, medicación en general, atención a domicilio, primer auxilio, la 24 horas, sino licenciado Hugo Ariel Amarilla Poguetépe. Ñane hína Centro Farmacia de Lira, kilómetro 28 pe, péa niko pe tape juasaite pe, ni pe javy hag̃ua hína ikatu rehenói chupekuéra ñembyrýpe avei para más información 0985 1040 00 Centro Farma, tu salud es nuestra prioridad. Aguyje ñame avei comercial Fabiola, karai Patricio Benítez Poguete, Itapupoty kilómetro 45 mbytete, vecino ñane hína comercial Fabiola cuenta con artículo de primera necesidad todo para la canasta familiar, pe bendición rejuhupaite, taneremiko tete donde guava, mercadería en general, sino. Ikatu regueraha tuichaháicha chuichuípe pe venta al por mayor y menor. Avei niko sección de carnicería pe rejuhúta so'o porã, upéichante oguereko hína vaca ro'o, ku'u, pollo, muslo, chorizo, frutas y verduras frescas yva ha ka'aguy ipyhatéva, sino panificado y golosina y en general sino oguerekopaite embutido mi pe rejuhupaitéta. Avei niko sino ojapo hína reparto por todas las colonias he'i ñande ne mba'e imba'erepy sino omosarambi hína ñande distrito de Elvira ha Itapopoty tuichakue javeve sino. Avei niko oguereko hína sección de billutería mitãkuñanguérape g̃uarã ñemoporãverã, tyakuára perfume, jepoirã regalo umi rejuhupaitéta bebidas nacionales sin importar ñane retã ha tetã ambuépe oguerekopaite avei hína cerveza, vino, guaripóla ro'ysã porã sino. Ikatu nde rehenói chupe ñembyrýpe avei para más información 085 337 922 ha péicha avei hína con el amigo Patricio Benítez o al 0975 706 318 con el amigo Edgar Benítez, Comercial Fabiola, ñane hína Itapuapoty, kilómetro 45 pe tape ñande raha del día 49 otro lado pete sino rejesarekórõ nde po'asýpe sino rehecháta icartel guasu he'iha Comercial Fabiola. Oimétarõ che mba'e aipota ere porãma Porque che amyerakuãma aikoseha nendive. Ehe, los brillantes del folclore, dúo Franco Viana, sí. Purahéi joayvýpe, gustoite purahéi, sí. Aguyje jeme avei el candidato a, con, a, candidato a intendente municipal por Edelira, por el partido Yo Creo, karai Marcelino Núñez, péicha omoirũva ñane rembiapo, agradecimiento. Aguyje mante. Péicha jeme aguyje al candidato concejal karai Alcide Maciel de la zona de barrio San Francisco, de 54, péicha omoirũ ñane rembiapo hína. Candidato a concejal por la lista 2, opción 2, el 4 de octubre, si no ya ahí na lista 2, opción 2, Alcide Maciel, concejal por Edelira. Suspiro, oh, que. Aguyje ñame avei al candidato a concejal karai Fernando Flores con candidato a concejal por la lista 1, opción 5, Fernando Flores, concejal por Edelira. Agradecimiento ñame avei a Yerba Mate Orgánica Ñirũ 100% natural desde Lira, kilómetro 47 para el país y el mundo. Punto de venta de Lira, kilómetro 47, Casa Central y en todos los locales de Comercial Armin, María Silva, ahora ves en Supermercado 7 de agosto, Supermercado Super 10, Supermercado Spram, Don Pedro, tienda de alimentos, Comercial Riva, estación de servicio Petromán y en toda la despensa del nordeste de Itapúa, Reyes Jutaraina, yerba mate orgánica y un 100% natural. Aguyje avei Adriana Céspedes, fotografía y filmaciones. Hay momentos en la vida que no se repiten. Y Adriana Céspedes, fotografía y multimedia lo hacen eternos. Ofrecemos fotografía y video profesional para bodas, 15 años, graduaciones, fiestas infantiles y eventos especiales. Filmaciones que reviven emociones, invitaciones animadas únicas y video historial con tu historia en fotos. También realizamos tu álbum fotográfico personalizado y sesiones preeventos para que brilles antes del gran día. Capturamos momentos, creamos recuerdos. Reserva hoy mismo al 0985 901 765 María Auxiliadora Paraguay. Adriana Céspedes, fotografía y multimedia, donde plasmamos tu vida. Es Martínez Peralta, por allí, ya no Almacén y carnicería Los Hermanitos de Gisela Ramos desde José Seba, provincia de Buenos Aires. Almacén y carnicería Los Hermanitos. Cuenta con artículos de primera necesidad, todo para la canasta familiar. Ahí encontrará de todo, embutido, lácteo, panificado y golosina en general. Sección de carnicería, carne de primerísima calidad, carne vacuno, pollo, muslo, milanesa, frutas y verduras frescas, bebida de todos los gustos. Lo encontrará en Almacén y Carnicería Los Hermanitos. Los aguarda en José Sepac, barrio de los Paraguayos, provincia de Buenos Aires. Rico pyahu rekove. Aguyje ñame avei el candidato a concejal por Edelira, el amigo Elvio Cordobé. Candidato a concejal por la lista 15, opción 4. Ya hay que lo mitad, el 4 de octubre. Lista 15, opción 4. Elvio Cordobé, concejal. Ya me oye avei el candidato a concejal por Edelira, caray Julián Pereira. Lista 13, opción 2, Julián Pereira, concejal por Edelira. Ya yo, sino el 4 de octubre, lista 13, opción 2, concejal Julián Pereira. Ya me ya el licenciado Gabriel, Gabriel Portillo, lista 15, opción 7, candidato a concejal por Edelira. Al amigo Gabriel Portillo, señor Peseñan Yajay de Mana, lista 15, opción 7. Ya bien, esa Gabriel Portillo, concejal por Edelira, lo mira. Esa, ya opaite, ñande hora sino Jorge, ¿yo? 58 minutos de la hora 13. Vaya, votación. Ya, jamás ahora, yo. La hora es la hora, je digo. So, después de la hora no es la hora, ya antes de la hora no es la hora, dicen. Sí, señor. Entonces ya ya, bueno, sí, porque como mañana la voz, ame ahora pegua, vaya, votación. Día del Folclore Nacional. Ikatu ñahendu peteĩ mbohapy irundy purahéi sino música paraguaya porã ya Sí, señor. Bueno, ñande jeje'óima ñame agradecimiento a toda la firma comercial upéicha omoirũva ñane rembiapo, upéichante ñame aguyje enterovete ñanerendúva, upéichante ñanemoirũva. Enterovetéape g̃uarã che. Agradecimiento enterovetéape g̃uarã che. Sí, señor. Apo apo jeporavo apyka ñangarekoha ñane moirũva como siempre el amigo Jorge Manuel Morínico oiporavo ñande mi purahéi jojaha'ỹva iporãnguetéva che ikatu hag̃ua che ñame'ẽ kyre'ỹ tetia'e ha vy'a enterovetéva ñane moirũhára ñane renduhára ohayhúva avei ko ñane tavarandu ñande folklore ha ñane música paraguaya che. Ha pende angirũ pende rayhúva pende mosĩchíva Dani Ramos he'ívo peẽme Aguyje, pejapysaka haguére tembiapóre ha jejotopajýta el próximo sábado. Ikatu hag̃uáicha ñahendu ñane mba'e teetéva, ñane música paraguaya. Tapehasa porãitékena che ruku ára pokõi ndypaha, ikatu hag̃uáicha che ruku ára pokõi oúvape jajotopapaite jey lo mitã hína ko tembiapo apyte rupi. Ha aguyje, pejapysaka haguére tembiapóre iporãmo tapehasa porãite ko ára pokõi ndypaha. Tupã Ñandejára haisýta ñande rovasa enterovetévape. Ha tosẽ porãmbaite tembiapo. Ko'ã ko purahéi rupive oroje'óima pendehegui angirũkuéra maymáva jajotopajýta el próximo sábado. Ajeseivoty jajapuraite ñande tapykuéro Ymami resẽ entero mba'e pene tenondepa Ág̃a rohecha ha'e rotopa revy'aiteha Reimo'ã'ỹhágui oñekambiapa upe nde vy'a. Che ko'ã ñe'ẽ ahecha porã ha'e cierto guágui Ko'ã che akãgui ndojeimo'ãi ne rembiapokue Che ndaikomo'ãi ajapuraite igusto nde chéve Aiko pe tapére ko'ẽrõ g̃uarãntema calcular.